A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma zidna ilman wa fahman wa Qala al-musannifu wa syarihuna rahimahumullahu ta'ala wa nafa'ana bihim wa bi'ulumihim fid daraini amin ya rabbal alamin. Wal lihyatu in khafat ka hadabin fayajibu ghasluha zahiran wa batinan wa illa bi an kasafat falyaghsil zahiraha wala yajibu ghaslu batniha li'usri isalil ma'i ilaihi wa ghaslu ba'dihal khariji 'anil wajhi bi tariqit tab'iyyati lahu li husulil muwajjahati bihi aydan wa fi qaulain la yajibu ghaslu kharijin 'anil wajhi minal lihyati wa ghairiha kal izari khafifan kana aw kathifan la batinan wa la zahiran li khurujihi an mahallil fardi wa ma dzakarahu min hikayatil qaulaini fi wujubi ghaslil kharijil khafifi zahiran wa batinan naqalahu fi syarhil muhadzabi an jama'atin wa sawwabahu wa humilal kalamur rafi'i wa ghairihi fi hikayatil qaulaini fi wujubi ghasli zahiril khariji wa anna batinahu la yajibu ghasluhu qaulan wahidan alal kathifi wa asqata minar rawdati al kalama fi batinil khariji wa zadahu ma'a ghairihi huna alal muharrari wa ibaratuhu wa ammal lihyatul kasifatu fayakfi ghaslu zahiri ma fi haddil wajhi minha wa in kanas khafifatan fahiya kasyu'uril khafifati ghaliban wa yajibu aidan ghaslu zahiril khariji minal lihyati fi asahil qaulaini intaha wal khafifu ma tural basharatu min khilalihi fi majlisit takhattubi wal kasifu ma yamna'ur ru'yata ilah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal lihyatu in khafat ka hadabin, dan bermula jenggot in khafat jika tipis ianya jenggot, kahadabin itu sama seperti bulu mata. Kahadabin itu sama seperti bulu mata. Maka menyukamenan fayajibu ghasluha zahiran wa batinan, maka wajiblah oleh membasuhnya jenggot zahiran wa batinan, nisbah zahir dan batin, nisbah luar dan dalam. Mentang mengenai masalah wudu, menyentuh pegah liabudin buno mentang mengenai masalah wudu.
Fardu wudu 6 perkara. Yang pertama niat. Yang kedua membasuh wajah. Jadi matang dalam pembahasan mengenai masalah membasuh wajah yang merupakan fardu wudu. Jadi bahagian juga yang menyangkut dengan wajah itulah hino janggut juga. Punya bahasa Indonesia jenggot noh. Bahasa Indonesia gimana? Janggut. Jenggot. Jadi jenggot seandainya jenggot itu tipis, maka hukumnya sama seperti hadap. Hadapnya adalah bulu mata. Ilikut kali ini pegah wajibu ghaslu kulli hadabin. Wajiblah oleh membasuh tiap-tiap bulu mata. Bule mata, bule mata nyo wajib basuh pegah likut di ketika getanyo basuh muka pada ketika berwudu. Maka janggut, seandainya janggutnya lipih nyo sama lagi bulu mata. Pat sama. Pat sama. Bak sama-sama wajib. Putang wajib basuh janggut. Nyo kursi janggut yang tipis ni no, kanan lagi kait. Janggut seandainya tipis nyo bersama lagi bulu mata. Maka orang watak bersama lagi bulu mata. Nisyarah oleh Tunku Jala. Fayajibu nyan makna sama. Wajib membasuhnya jenggot yang tipis zahiran wa batinan, lahir dan batin. Jadi janggut yang lipih, nyo wajib basuh lahir batin. Wajib basuh lahir dan batin. Luar dan dalam wajib basuh, munyo tipis. Kan? Karena bersama lagi bule mata likut. Jadi awak tegukan ino bersama kahadabin karena mufhum daripada syarah Tunku Jala berarti bersama ino pada hukum. Hukum. Arti hukum janggut seandainya tipis sama seperti hukum bulu mata. Nyangka kan? Sama lagi hukum bulu mata. Berarti menyebab masalahnya masalah janggut yang tipis hino hana terjadi khilafiyah para ulama. Masalah janggut yang tipis hana khilafiyah para ulama pada membasuh batin. Jadi batin daripada janggut yang tipis nyo hana khilafiyah para ulama. Nya luar ti kajelah. Kayo kan? Nyo basurah janggut lipih. Makna lipih dia dah kalang kulit, dia nak tak ada yuka. Nyo di ketika getanyo berwudu, nyo wajib basuh batin. Betul bak kulit kena. Nyo wajib basuh. Bagian dalam nyo hana khilafiyah hinan tentang yang khilafiyah tu bab masa tebal. Nyan watai kun lipih hino in khafat nyo lipih mandum. Mandum janggut yang normal. Jadi punya tebal mandum, punya lipih mandum, punya lipih mandum. Maka punya kedi lipih mandum nyo hana khilafiyah para ulama mengenai masalah batin daripada janggut yang lipih kepada wajib basuh. Teman tak kedi surah. Bagian kulit mukanya kadang-kadang naurung sebur sebagian, hana sebur sebagian. Maksud sebelah aja, belah tengah kena. Rakna mu boleh, kok berat terbaik, rakna hana boleh bacut. Mesti menahan. Itu bagaimana hukumnya? Maka, menurut pendapat yang kuat, pendapat yang asah, maka hukumnya adalah masing-masing. Kalau yang tipis, maka wajib basuh sampai batinnya. Kalau yang tebal, maka ada khilafiyah para ulama. Nyangka kan? Kadang naurung tu gaya banyak janggut kanyang ku Muhammad Akil Farhan. Jadi cuma janggut rak unun mentang. Rakwi hana janggut. Gaul kan. Memang gaul kera ke? Memang hai timur. Hai timur sebelah tu. Lagi contoh urung ok mesti contoh sebelah ok nah sebelah tu hana. Benar.
Nancit dia mau kumi sebelah lagai lagi mata parang mula sebelah lagi mula. Nancit yang menang. Nyan nyo seandainya menang kaku. Ya, nyo pegah bab masalah janggut. Nyo seandainya sebahagian jilipeh, sebahagian tu terbai, nyo hukum tiap-tiap. Hukum tiap-tiap. Kenapa hukum tiap-tiap? Yang lipeh berarti hana khilafiyah, wajib basuh taubat batin. Yang tebal na khilafiyah. Kecuali baru hana beda-beda buno. Hanta toh membedakan katanya. Toh yang lepeh, toh yang debai. Hana atas mayo. Jadi hi sang debai mandua. Kayo kan? Hi sang lepeh mandua. Jadi hana tempat beda. Yang de bak katanya sang ukuran dia buno. Bacut tagai beda antara ra'wi ra'unu. Jadi hata beda toh yang lepeh, toh yang debai. Yang wajib mandum. Wajib mandum sama je. Dihukumkan kepada sama. Toh sama. Berarti punya terkedi condong kepada tipis, maka hukum tipis. Bak mandum. Mana pendapat munyo janggut walaupun tebal datang kedai wajib basuh mandum. Yang nak pendapat dia benar. Mutlak. Pu ke janggut tebal, pu ke janggut lepeh wajib basuh. Batin. Yang nak pendapat. Untuk lebih jelas kita kalau ke wa illa dan jika tidak makna illa bi an kasafat dengan bahawa tebal ianya janggut ilikut jika tipis janggut jika tipis wa illa dan jika tidak jika tidak tipis mau atakan jika tidak tipis kan surah bi an kasafat dengan bahawa tebal ianya janggut fal yaghsil zahiraha niscaya maka hendak membasuh ianya si mutawaddi zahiraha akan luarnya jenggot ya menyo janggutnya tungku hana tipis sama dengan ke hana tipis tebal janggut yang tebal maka hukumnya wajib membasuh luarnya jenggot. Dia punya dekeri janggut yang tebal, nyo yang wajib basuh luar saja. Mesti laginya nak tebal kah? Laginya lipeh mentang duku kulit. Atau punya dekeri mentang duku kulit yang lipeh. Punya dekeri handu kulit baru tebal. Karena atai gekun dengan tipis malam yastur basyarah anin nadir fi majlis takhatub, iaitu janggut yang hana menutupi kulit daripada orang yang kalan pada majlis takhatub, saling pegahaba, tengah pegahaba meno interaksi meno nyo te kalan kulit dia hana di oleh sinadir. Sinadir tekun sinadir adalah orang yang melihat dengan seksama. Orang melihat dengan seksama. Hambat. Kah? Berarti munyo seandainya kalian semata-mata kadang bisa jadi tebal. Tahu kan? Maka ini bak sinadir no. Bak sinadir. Jadi munyo kamu nunggu nyo wajib basuh zahirnya saja. Wajib basuh zahirnya saja ke pegah. Pakan wajib basuh zahirnya saja. Karena hasil muwajahah dengannya yang nampak di ketika takhatub saling berbincang-bincang antara dua orang, yang nampak itu adalah zahir, sedangkan batinnya tidak nampak, maka yang wajib basuh batin zahirnya saja, bukan batin. Nyo Iban kejadian. Kalau gaya cewek hoi ke dia ke buat. Santai. Mana terbaik tiketnya, terbaik pun mana panjang atau lebar.
Lebat janggut, anak panjang tu. Lebat tapi tinggal menutupi penglihatan tengok pada kulit. Munyo panjang menutupi je. Panjang berarti teruyup no. Munyo terkedia teken ino tebal. Berarti lebat, lebat menutupi kulit, kulit. Ya. Beda je panjang. Tungku bisa nak beda tebal dengan panjang ku bisa? Tengok kan? Hal lagi contoh tablo nyanjit. Tablo kuih cit. Nak kuih tebal. Tengok ku bisa? Berarti raya water punya tebal. Munyo panjang. Munyo panjang ini nisbah. Nisbah apa kan ukuran secara panjang kan bentuk. Ya, jadi beda. Makanya tu menyobak masalah lain tu nak pegang ke kharid anil wajhi. Ngan baru surah di panjang. Tapi nyota tebal, makna tebalnya adalah apa lebat. Lebat. Ya, hino na hadis dalil bati bunuh wajib basuh zahirnya jenggot yang tebal karena na hadis Nabi. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam karena Nabi sallallahu alaihi wasallam ghasala wajhahu bi ghurfah. Membasuh ianya Nabi akan wajah Nabi bi ghurfah. Ghurfahnya tak kamar. Ghurfah dekat. Cebok Cedok ghurfah ceku. Tapi kan kamar mana ghurfah? Ghurfah kamar, gharfah cedok. Kiban matandi? Ya ghurfah kamar. Ghurfah kamar. Ya gharfah. Munyo gharfah cedok. Nasi ghurfah mana sekumpulan rambut atau bulu? Cikalan babi hadis kiban. Ini baru tabu makna. Li'anna Nabi sallallahu alaihi wasallam ghassala wajhahu bi ghurfah wa tawadda'a bima'in. Dan berwuduk ya Nabi dengan air. La yabilu sara. Yabilu tidak basah, yang tidak membasahi ia akan sara. Saranya apa? Sara. Narum kalon hadinya bunuh. Dalam jenggot apa? Sara. Tahta sara dekin. Berarti tahta sara lahan ataupun landasan bumi tanah. Kiban apa makna? Sara. Maknanya sarra. Yang tidak membasahi ia akan sara, akan lahan. Wahwa aturab, dan dianya itu tanah. Kau betul bumi ju. Bumi. Dan berwuduk ya Nabi dengan air yang tidak membasahi air akan sara. Akan sara, arti saranya bumi. Wahwa aturab, dan dianya sara itu turabun nadi. Tanah nadi. Nadi yang apa? Nadinya basah, lembab. Dan dianya sara itu tanah yang basah. Wa kana sallallahu alaihi wasallam, dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam kasiru sya'ri, yang banyaklah bulu. Dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu kasira sya'ri, banyak bulu, adimil lahyati, tulang jenggot. Jenggot raya. Kasira sya'ri adimal lahyah, yang besarlah jenggot, banyak bulu dan besar jenggot, benar.
Wa minal ma'lum, kalau habis le. Wa minal ma'lum, dan sebagian daripada yang dimaklumkan, anna zalika, bahawasanya demikian, la yasilu ima tahta sya'rihi, dia sampai yang air kepada barang yang ada ia di bawahnya bulu. Fadalla, maka menunjuki ianya perbuatan Nabi alal iktifa, di atas mumada bil ifadah ala zahir, dengan meratai ya, menafak ifadah mengumumi ala zahir, di atas zahir ifadah ataupun memberi ya, afadah. Mana afadah? Melupakan tadi. Apa? Melupakan. Menyiram, mengalir kak nyamban. Maka menunjuki ianya hadis di atas memada dengan mengalirkan air di atas yang zahir menteng. Wali anahu, dan karena bahawa sesungguhnya batinu dunahu hailun mu'tad, dan karena bahawasanya apa ya, hal wasya'an itu batin yang tiadanya batin itu hail yang diadatkan, maka tidak wajiblah oleh basuhnya kadakhil fami, sama seperti dalam mulut. Jadi nyo maksud daripada hadisnya meno kepegah bunuh menyo seandainya janggutnya tebal, nyo yang wajib basuh adalah zahir jenggot menteng, permukaan jenggot yang wajib basuh. Di ketika basuh wajah, di ketika wudu. Pakaian yang wajib basuh karena hasil muwajahah dengannya. Jadi hasil awak tanya dua berhadapan dengan urun tak pengah haba, yang nampaklah hanya zahir, berarti yang wajib basuh. Dan juga karena Nabi nak basuh wajah dengan ghurfah, berarti dengan gharfah, cedok, berarti menyokan ketanya dengan jaro kan, geceku siapa ceku kan, watawadha, dan gemuduk Nabi dengan air, gemuduk le Nabi dengan air yang hana membasahi tanah yang lembah. Jadi ni kena pegang air ya. Jadi gemuduk le Nabi dengan air yang ni watai geceku, berarti erut ianya kebanyakan hana basah mutanah bi. Berarti ni kena pegah. Sedangkan Nabi wa kana sallallahu alaihi wasallam, sedangkan Nabi adalah Nabi itu banyak bulu. Le bulai bak Nabi, dan azimullah ya, dan besar janggut, berarti janggut Nabi raya. Ya, raya. Cuman yang mufham daripada hadisnya buta. Berarti yang termaklumkan daripada but Nabi tersebut yang hantrok ia kepada bawah bulu. Haitoh duk nak ia bunuh yang nyan hana membasahi tanah dia teret. Jadi kanit kan. Jadi yang termakluminan awak tega berwuduk Nabi, awak trok bunuh basuh janggut, basuh muka bunuh terkena bak janggutnya nit sehingga hantrok kena lang bak kulit, bak dalam janggut, hantrok kena. Ya, maka menunjuki oleh but Nabi tersebut mumada menteng untuk basuh zahirnya jenggot. Nyok serah jenggot yang terbaik. Ya, kenyo kan? Karena pakamenan, karena batin di bawahnya batin itu hail yang madat. Jadi untuk batin bak surah janggut yang tebal, nyo untuk sampai kena nyo pasti tutup ini, hantruk. Nyo seandainya kan dengan ia yang le. Kaya kan menutupi tetap tutup ke di bak batin. Hai ia batut tak gaya bunuh. Maka menyukamunan hana wajib basuhnya hukumkan sama lagi dalam mulut. Lama bah kanyo hana wajib basuh. Tinyo ka kerada dalam cit. Karena kaituk oleh janggut. Makanya karena bunuh kaituk oleh janggut, nya berarti di bawahnya itu hail yang diadatkan. Dikaji kepada penutup janggutnya. Artinya kaji kepada penutup ka kerada dalam. Kaji bersama lagi mulut. Kan? Nyan hadis. Wala yajibu ghaslu batniha, dan hana wajiblah oleh membasuh
dalamnya jenggot, nyo dalamnya jenggot yang tebal, berhabis-habis pun makna. Dan hana wajiblah oleh membasuh dalamnya jenggot yang tebal. Fakon li asri isalil ma, karena sukar mempersampaikan air ilaihi kepadanya batin janggut yang tebal. Kan? Karena sukar mempersampaikan air kepadanya janggut yang tebal. Jadi hana wajib ya basuh batin janggut yang tebal. Pakai hana wajib karena sukar untuk tabutroi tak sampai kepada batin janggut yang tebalnya sukar. Berarti karena sukar, berarti menarik kemudahan. Itamong dalam kaedah al-musyikkatu tajlibut taysir. Kaya kan? Musyikkah ataupun kesulitan menarik kemudahan. Karena untuk sampai ia kepada janggut kepada pukul dalam janggut kena dalam janggut yang tebal maksudnya. Yang sukar. Tapi punya dalam janggut yang lepis nanti kau wajib bunuh lahir batin. Yang hana khilafiyah. Makanya karena bunuh sukar sehingga menarik kemudahan. Berarti yang mudah mentang. Yang mudah mentang telah janggut bagian luar mentang nyoba serat terbaik. Nampum ya? Jut Tuhan kena nak berdoa kaedah yan. Haki bahan jut. Al-samtai no usrin sukar. Timnya sukar menarik kemudahan. Yang mudah. Bagian zahir. Yang bagian zahir. Hana sampai cik gara-gara bunuh musyikkah sampai menghilangkan hukum. Karena musyikkah yang menghilangkan hukum beralih kepada hukum yang lain, nyokan musyikkah kadang-kadang di darurah handi nyan baru. Kaya kan? Angka kan? Oleh watai kun janggut ino dengku nyo termasuk bab urang yang kebiasaan hana janggut. Makanya watakun lihyah ino bil makna asyamil lil aridin. Dengan makna yang melengkapi bagi aridin. Mana aridinnya yang pukun yang arid. Memang kebiasaan di hana janggut, tapi khilaf adab janggut arid. Kama qalahu Ibnu Saidihi, sebagaimana barang yang telah berkata akan yang barang oleh Ibnu Saidihi, Ibnu Sayyid. Wa kalamuhu, dan bermula kalamnya tengku itu yang melengkapi ia akan laki-laki dan selainnya laki-laki. Di janggut uragam, janggut urinang janggut. Ya kan? Nasurah ti urinang janggut fikih hana. Nya berarti mencapai cit punya tegedi lipeh kan nyo hana khilafiyah kepada wajib basuh lahir dan batin. Kan? Kemudian hai lihyah bil makna gimana di mana? Wal lihyah bil makna asyamil lil aridin. Qauluhu wal lihyah dengan makna yang melengkapi ianya janggut bagi aridin. Kan urang aridin yang sang. Janggut mubat. Boleh? Nyo aridinyo nak istilah ho. Oh, apa oh? Nayan no. Wa sya'rul aridin, dan bulu aridin. Wawa, dan bermula dianya bulu aridin ma tahtal izar. Ma tahtal izar jambang brewo. Brewo. Petita nyo kan iwata tulung nyo atau mi janggut ino kan bak tulung nyo kan peti wata nyo
Nyo tahtal izar, di bawah izar. Nyo berewok. Berarti berewok ya tu, iupnya. Berarti yang kena aridin. Berarti tambah jian. Si berewok kan? Berewok. Dia janggut. Nyo berewok, nyo hino jambang. Di bawah izar. Tahtal izar. Jambang normal orang nama berewok kan. No kan pedih. Itu dia no. Nyo yang atas jatan lebih timur guna-guna. Pokoknya boleh aridin. Berarti barang di bawah izar. Lahu hukumul lihayah ke bukan? Sabit baginya itu hukum janggut. Kita kena ju. Nyo kena ju atas hino kena. Berewok. Nyan berarti hukum janggut. Sebab hukum janggut punya dikedi lipeh. Wajib petroi leher bah. Hebatin kena orang yang hino berea no. No. Lalang no abah kadang. Panjang tat. Ya kan? Mak punya surah panjang, berarti hukumkan lagi janggut. Gimana hukumkan lagi janggut? Wajib rah zahir mandang. Punya dikedi hukumkan lagi janggut. Bulai mata. Bulai mata palsu. Nah wajib pula. Yang ada pula nak kena iya. Kan bulai mata palsu. Bulai mata asli kau enggak dengar dalam. Jadi watai tarah hatta palsu. Sedangkan yang gurah hatta asli. Jadi wajib pula. Yang hana ada pula hana habis kena wajah kengkang ku dulu. Kang ku dulu, baik dengar ku dulu. Pun dengan mahayal janggut pun. Mahayal dia mau janggut pun gimana dia? Nyanka kan? Ya. Ka. Wa ghaslu ba'dihal kharid, dan bermula basuh sebahagiannya jenggot al-khariji yang keluar ianya sebahagian yang jenggot anil wajhi daripada wajah bi tariqit tab'iyati, itu sabit dengan jalan tab'iyah, ikut laha bagi nyawa wajah. Bahkan li husulil muwajjahati bihi aidan, karena hasil muwajjahah bihi dengannya yang kharid aidan pula, karena hasil muwajjahah berhadapan wajah bihi dengannya yang kharid, sebagiannya jenggot yang keluar daripada wajah aidan pula. Jadi puno yang gayu basuh kenyo dalam batasan wajah mandu. Ino basuh sebahagian jenggot yang itibit daripada batasan wajah. Nyo wajah. Nyo wajah. Tulung nyo. Nyo nisbah panjang ke no kan? Tulung yang bak tulung nyan itimah giga bawah, hidung giga bawah. Berarti yang lewat daripada batasan wajah kena. Ayo kan? Ataupun yang panjang dah kan? Yang hanale bak hidup bak muka. Kan lewat tu hanya mesti yang kena hitung kena mesti. Hai mesti panjang kena. Ayo kan? Yang apa basuh sebahagiannya yang kharid daripada wajah. Nyo dengan jalan tabiah. Wajib ni dengan jalan tabiah ikut wajah. Karena wajib basuh wajah, dia juga wajib basuh. Dua lipat buat wajah. Nampak maksudnya? Mesti kan nyo konyo wajah. Betul. Ini kena janggut. Main tu kau punya kapal yang kau kan debit daripada batasan wajah ni. No mesti. Kau kan? Nyo kau pegang wajib basuh sebahagian yang itibit daripada batasan wajah. Nyo juga lan tabiah bagi wajah, ikut bagi wajah. Pakon karena hasil muwajahah dengannya. Awate bunuh dua dalam majlis pegang haba, nyo saling pegang haba, makanya juga nampak atau yang itibit daripada batasan wajah. Kau kan? Berarti wajib je basuh. Ya, karena ikut wajah. Kapal yang dah.
Tapi dalam nak pegah ha. Cikalan tapi tahu ke tak? Boleh? Wal muradu bil kharid ma jawada hatta al wajhi. Maksud dengan yang keluar barang yang melewati batasan wajah daripada jihad tarsalihi irtirsalihi. Tahu kan? Berarti terurai terurai ata yang itu kena uyu irtirsal. Ki wajib mana punya kalan? Tapi nya pembahasan uku ya. Tak kalan no ino dah baca bak wa fi qaulin no. Ya tangkai le. Wa fi qaulin dan sabit pada satu pendapat. Berarti punya qaulin tu apa pendapat? Iku wa fi qaulin pendapat imam khilafiyah berarti pendapat imam. Wa fi qaulin dan sabit pada satu qaul la yajibu ghaslu kharijin anil wajhi. Tidak wajiblah oleh membasuh yang keluar daripada wajah minal lihyati daripada jenggot wa ghairiha dan selainnya jenggot. Kal izar seperti izar jambang ataupun berewok. Khafifan kana atau kasifan. Tipis ada ianya yang keluar daripada wajah ataupun itu yang tebal. La batinan wala zahiran. Tidak nisbah batin dalam wala zahiran dan tidak nisbah luar. Pakon li khurujihi an mahalil fardhi. Karena keluarnya bule ju daripada tempat fardu. Karena keluarnya bule daripada tempat fardu. Menurut sabah pendapat kaul wa fi qaulan. Menurut sabah pendapat kaul pendapat imam. Dia takun wa fi qaulan. Maka farrajah khilafuh ataupun al-azhar awal masyhur khilafuh pendapat azhar ataupun masyhur nyan adalah lawannya. Berarti ino pendapat lumah. Pendapat lumah hana wajib basuh yang itibit daripada wajah. Atenan berarti yang keluar daripada batasan muka, nyo hana wajib basuh. Baik daripada bulu janggut ataupun selainnya bulu janggut. Contoh. Ya, kal izar seperti brewok. Jadi nak kena pegang brewok yang panjang. Yang panjang tak berarti brewok berarti kaitron daripada batasan wajah. Kau kan? Nyan hana wajib basuh menurut pendapat lumah. Pakon karena alasan uku nyan kaitibit daripada tempat fardu. Kan le tempat fardu, kan le dalam batasan wajah. Manajipu hana bertentangan le ataupun hana beriringan le pada tempat fardu. Nyan kepegah apakah tipis, apakah tebal. Lahir dan batin hana wajib basuh menyokai tibit daripada batasan wajah. Pakon karena mufhum ipaih daripada ayat faghsilu wujuhakum. Basuh olehmu akan muka kamu, wajah. Maka yang itibit daripada batasan wajah nyo hana wajib le. Ya, walaupun tebal gede, walaupun lipih gede ataupun pukun zahir dan batin nyo hana wajib basuh. Yang kalainan bulai dong laidong itu. Jadi hana wajib basuh bulai dong. Toh? Bulai dong kau luar. Bulai dong kah? Hana kira wajah. Karena bulai dong dari dalam ni. Toh? Aku hasil muwajah kan munya hasil muwajah munya degree dapat kemunan tu
semua berarti ada bab bulai jambang pinon tu yang panjang mesti ditonton menung wajah hati mandum. Nyo atas no dasar ji dalam. Kira pun dalam ji ya. Itibit luar kerana terlalu panjang. Ya. Toh? Ha? Kan ni berdasarkan kaudinyo yang Nyo kolenyo le. jadi kan hasil wajah mungkin kelak kaudinyo. Dia punya damai ilat hasil wajah. Abang tu masyhur. Munyo dekedi masyhur ataupun adhar. Wajib. Kanyo hino. Munyo kau wajib. Berarti ina hukumkan munyo dekedi bak koleh na wajib. Hukumkan sama lagi sibal bukan? Sibalnya apa tak? Sibal. Tambahan lah. Sibal. Sibal, kumis ke bukan sibal? Pertama lagi kumis. Kumis yang lewat daripada wajah hati. Nanti kumis mana orang mana? Ate macam apa silap mana? Ka, ino baru dapat tempat kan no. Bela. Ya. Takun ni le. Ino baru dah ke dalam. Kiban maksud ji. Ya. Wa ma zakarahu, dan bermula barang yang menyebut ia tungku akannya barang min hikayatil qaulan, itu sabit daripada hikayah dua qaulan, dua buah pendapat imam. Fat fi wujubi ghasil kharij khafif zahiran wa batinan, pada wajib membasuh yang keluar yang tipis zahiran wa batinan, nisbah zahir dan batin. Bela. Ya. Nakalahu nan. Ya. Kata wa ma zakarahu, dan bermula barang yang menyebut ianya Ibnu Nawawi ju akannya barang min hikayah, daripada hikayah dua kaulan. Karena kan kaulan no kaya kan. Wa fi kaulan berarti nak kaulan Sabo tu paling kuda, kaya kan? Berarti no nyuka nyata hikayah dua buah kaulan. Dan bermula barang yang menyebut ia Ibnu Nawawi akannya barang daripada tema barang yang daripada hikayah dua kaulan. Pada tema hikayah dua kaulan, pada wajib basuh yang kharid, yang itibit daripada wajah yang tipis zahiran wa batinan. Naqalahu fi syarhil muhadzab, itu telah memindahkan ianya Ibnu Nawawi akannya pendapat di dalam syarah muhadzab daripada tema gepinah an jamaah, daripada sabah jamaah wa sawabahu, dan telah membenarkan ianya Ibnu Nawawi akannya pendapat. Nyoci perhatikan. Wa fi qaulan, menurut sabah kaul, menurut sabah pendapat imam yang lemah, hana wajib basuh yang itibit daripada batasan muka yang kaileh. Maka yang disebut oleh Ibnu Nawawi tersebut yang merupakan daripada hikayah dua buah kaulan, dua buah pendapat. Tak dua buah pendapat, sabah pendapat hana wajib basuh yang itibit daripada wajah. Sabah pendapat tu tak wajib basuh yang itibit daripada wajah yang lipih zahiran wa batinan, lahir dan batin. Kamu nampak lawan kaulan? Kamu nampak mana lawan kaulan? Tak lawan kaulan. Wajib basuh yang itibit daripada wajah yang lipih lahir dan batin. Berarti yang menjadi kepada azhar ataupun masyhur yang kena wajib basuh yang itibit daripada wajah yang lipih zahir dan wajib basuh lahir dan batin, luar dan dalam. Nampak boleh? Nyan pendapatnya atas tersebut oleh Ibnu Nawawi nyan kagenakal daripada sabah jamaah di dalam syarah muhadzab. Terbu tak buat khabar ni bab fi wujudi wasli kharijiyah. Dah? Bab kharijiyah. Baik. Nyan hikayah ipak kali nasabah. Hikayah kali nasabah, kaulan kali nasabah, nyo hikayah dua buah kaulan. Benar. Bab hamal kalam rafi'iyah tu. Benar. Masuk genan? Bab fi wujudi wasli zahir. Yang kalam rafi' berarti bab zahir.
haitim. Ya, haitim. Yang kena pegah pun tak kena pegah. Wa fi qaulain yang konyo minhat. Kayo kan? Fi qaulain minhat. Jadi ke pegah barang yang kalau disebut. Tak kalau disebut. Wa fi qaulain yang barang kalau disebutnya. Daripada barang yang kalau disebut. Daripada hikayah dua qaulain. Qaulain pun kalau pegah. Qaulain kedua pat. Pada hikayah dua qaulain. Pada wajib basuh yang kharit, yang tipis, zahiran wa batinan. Kan? Berarti nyan kau yang kedua. Nyan atas yang kalau disebut nyan. Yang kalau disebut nyan kagecok le Imam Nawawi daripada Sabah Jamaah gepedua dalam cara menghadap. Dan kagep putai pendapat yang. Kagep putai pendapatnya. Wa humila kalami Rafi'i dan dipertanggungkan akan kalam Imam Rafi'i dan selainnya Imam Rafi'i pada hikayah qaulain. Pada wajib basuh zahir yang kharit. Pada tuh cuma pat bunuh kalam Imam Rafi'i kan? Dan selainnya Imam Rafi'i pada hikayah qaulain. Pada wajib basuh zahir yang kharit. Zahir yang tibit daripada wajah. Bule yang zahir yang tibit daripada wajah. Wa anna batinahu dan bahawa sungguh batinnya bule ataupun batinnya yang kharit la yajibu ghasluhu, tidak wajiblah oleh basuhnya batin. Qaulan wahidan akan pendapat yang satu alal kasif di atas yang tebal. Di atas bule yang tebal. Nyom yang hana perhatikan nyom jawab. Jadi gepetanggung kalam Imam Rafi'i dan selain Imam Rafi'i bak hikayah dua buah qaulain. Ilikat kan khilaf qaulannya. Menyo kalam Imam Rafi'i dan selain Imam Rafi'i bak hikayah dua buah qaulain nyan bak wajib basuh zahir kharit. Ilikat wa fi qaulain la yajibu ghaslul kharit. Kata apa? Hana wajib basuh yang keluar pada wajah. Menyokalam Imam Rafi'i dan saya Imam Rafi'i bak hikayah qaulainnya nyo sabot tu bak wajib basuh yang zahir yang kharit. Jadi bak yang kharitnya kaya kan? Bak yang kharit daripada wajah nyan wajib basuh yang zahir menurut Imam Rafi'i. Menyo bak Imam Nawawi likat wajib basuh yang kharit yang tipis. Kaya kan? Kongka beda ibarat. Wajib basuh yang keluar daripada wajah yang tipis zahir dan batin. Menyo kalam Imam Rafi'i, kaya kan? Kalam Imam Rafi'i wajib basuh yang zahir yang kharit. Zahir yang kharit yang tibit pada wajah, yang zahir mantap. Yang batin hana. Sedangkan yang batin hana wajib basuh. Nyan gepetanggung berarti kalam Imam Rafi'i nyan kepada qaulan wahidan, pendapat yang satu di atas yang tebal. Berarti maksud Imam Rafi'i bak hikayah dua buah qaulain gepegah wajib basuh zahir yang kharit nyan gepetanggung bak surah janggut yang tebal kon janggut yang tipis. Nampak? Le Imam Rafi'i bang pegah wajib basuh yang zahir ataupun permukaan bulu yang keluar daripada wajah. Kayaknya apa? Wajib basuh zahir. Maka keputanggung pendapatnya adalah pada janggut yang tebal. Berarti pendapat yang satu di atas pendapat yang satu yang di atas yang tebal. Berarti bak masalah pun wajib basuh yang zahir yang kharit nyo adalah bak yang tebal. Yang tipis sama cit lagi Imam Nawawi. Nyo menurut Imam Nawawi ke jangan berah. Le Imam Nawawi kebakan wajib basuh yang kharit. Yang tipis zahiran wa batinan lahir dengan batin. Lahir dengan batin. Sedangkan le Imam Rafi'i ke pegah wajib basuh zahir yang kharit. Sedangkan batin hal wajib basuh. Maka ke bertanggung kalam Imam Rafi'i dan saya Imam Rafi'i bak qaulan wahidan bak satu pendapat iaitu yang tebal. Janggut yang tebal. Nyan berarti yang maksud le Imam Rafi'i. Nyan ke bertanggung kenan kalam Imam Rafi'i. Kan bak yang tipis wajib basuh zahir cit. Tapi kalau punya yang tipis lahir batin wajib cit. Nampak? Kan?
Kan bolong. Wa asqata minar rawdah al-kalam fi batinil kharid. Dan kepugugur ianya Imam Nawawi daripada kitab rawdah akan pembicaraan pada batin yang keluar. Wa zadahu dan kepelebih ianya Imam Nawawi hu akannya batin yang kharid ma'a ghairihi beserta selainnya Imam Nawawi huna pada di sini alal muharrar di atas muharrar wa ibaratuhu dan bermula ibaratnya rawdah itu wa ammal lihyatul kasifah dan adapun bermula janggut yang tebal fayakfi ghaslu dhahiri ma fi hadil wajhi minha itu maka niscaya memadalah oleh membasuh zahir barang luar barang yang ada ia pada batasan wajah minha daripada jenggot. Maka wajiblah basuh zahir barang pada batasan wajah minha daripada jenggot. Wa in kanas dan jika ada yang jenggot itu tipis, faya maka bermula yang jenggot kasyu'uril khafifah ghaliban. Itu sama seperti bulu-bulu yang tipis ghaliban pada kebiasaan. Wa yajibu aidan dan wajiblah pula ghaslu zahiril kharid minal lihyah. Wajiblah pula oleh membasuh zahir yang keluar daripada wajah minal lihyah daripada jenggot fi asahil qaulaini pada seasah-asah daripada dua buah qaulain. Intaha habis ianya kun Imam Nawawi di dalam kitab Rawdah. Sedangkan Imam Nawawi di dalam kitab Rawdah nya gugur pembicaraan bab masalah batin yang keluar daripada wajah. Bulai yang keluar daripada batasan wajah, bab masalah hukum batin di kibanna wajib basuh puhana. Nya Imam Nawawi nya hina gugur kalam, hana gepegah. Dan Imam Nawawi kagak lebih. Melebih ianya Imam Nawawi akannya beserta lainnya ni di sini. Sedangkan Imam Nawawi hina beserta selain Imam Nawawi kagak lebih. Kemana kagak lebih? Kagak pegah masalah batin yang keluar daripada wajah. Yang kepelebih datu muharrar. Yang kepelebih datu muharrar. Toh tema ibarat rawdah yang hana disebut batin yang kharid. Menurut ibarat rawdah. Bab masalah wali hayatu in khafat man-mandumian. Punya ibarat dalam rawdah adapun janggut yang tebal. Menyo janggut yang tebal, nyo wajib basuh zahir barang yang ada dalam batasan wajah daripada yang jenggot. Nyo janggut tebal. Menyo janggutnya batasan wajah, nyo wajib basuh zahir mentang. Sedangkan batin hana wajib basuh. Menyo seandainya janggutnya lipih, yang dihukumkan sama lagi bule-bule yang tipis pada kebiasaan. Toh lagi contoh bule mentang. Nyo wajib basuh leher ngembah batin. Berarti janggut yang tipis nyo hukumkan sama lagi bule-bule yang tipis lain bah kebiasaan. Berarti wajib basuh leher batin. Kemudian kenyo yang mahal ji kita nyo. Wajib pula basuh zahir kharid. Wajib pula oleh basuh yang zahir yang keluar daripada wajah, part daripada janggut. Munyo janggut yang tibit daripada batasan wajah, nyo wajib basuh yang zahir menurut pendapat seasah-asah daripada dua buah qaulain. Lagi yang lagi ibarat. Sedangkan masalah batin lagi ibarat hana gugur lek Munawi. Nampak? Nampak boleh? Jadi batin yang kharid hana sebut lek Munawi gugur. Munyo ibarat la rawdah. Kaya? Berarti tak cok kesimpulan? Berarti punya pendapat yang kuat mukabil daripada qaulain wajib basuh yang kharid janggut yang tibit daripada batasan wajah yang tipis lahir ngebatin lahir ngebatin yang punya cok hikayah qaulain ba wa ma dzakarahu. Berarti janggut yang tibit daripada wajah yang tipis tahir ngebatin. Dan yang disebut ilmu Imam Nawawi dalam syarah Muhadzab yang gecok daripada sahabat jamaah dan kagum betul pendapat jamaah yang. Cuma punya hina mana ke pegah. Wa tagukun wa fi qawlan la yajibu ghaslul kharid anil wajhi wa asyara ila
dan mengisyarah ianya Imam Nawawi kepada bahawa yang rajih wajib basuhnya wa huwa adh-dhahir minal qaulain. Dianya yang wajib basuh itu yang zahir daripada dua buah qaulain. Daripada dua buah qaulain. Berarti yang zahir wajib basuh. Yang batin hana. Nyum ibarat ini. Kaya menyatakan bertanggung oleh Imam Nawawi pendapat Imam Rafi'inya kepada janggut yang tebal kan? Yang wajib basuh zahir mentang. Yang janggut yang tipis tetap lahir batin. Wa yustahabu ayakhudal ma'a biyadaihi jami'an. Dan disunatkan akan bawa mengambil ianya semutawadhi akan air dengan dua tangannya jami'an hakadaan sekalian. Jadi dua belajar cara orang janggut. Yang sunnah. Kan? Wal khafif dan bermula yang tipis. Ya, bunuh kali pegat tebal tipis, kiban tipisnya. Wal khafif dan bermula yang tipis, matural basyaratu min khilalihi fi majlisi takhattub. Itu barang yang dilihatkan akan kulit daripada celah-celahnya barang pada majlis takhattub, pada majlis pembicaraan, saling berbicara. Wal kasif ma yamna'ur ru'yah, dan bermula tebal itu barang yang menegah ia akan melihat kulit. Jadi punya tipis itulah janggut yang deh kulit daripada celah-celah janggut pada mari takhattub dengan berhabai gak di kalan berarti kulit tanya melalui celah janggut. Punya yang tebal nyokai pegadah kulit anda dulu dia kalan. Ka artikalan dalam pun gibam tulis. Wasqata min ar-radah ilah fahiya aula. Dianya itu lebih aula. Yang ibarat Imam Nawawi kena ipai. Wa yajibu ghaslu zahiril kharid minal lihyah. Yang lagi ibaratnya lebih aula ya. Ana sebut dia masalah batin. Faqad li'annahu kana usihal wasya'an la khilafa hana khilaf. Pada hana wajib basuh batin, hana khilaf pada hana wajib basuh batin jenggot yang tebal dan batin yang kharid yang tebal. Kakak. Jadi lebih aula yang lagi ibarat yang kita radah. Begah wajib basuh zahir yang kharid daripada lihyah. Pakan karena bab masalah hana wajib basuh batin lihyah yang tebal, nyo hana khilafiyah hanan. Kaya kan? Maksudnya janggut yang tebal. Padahal matasan wajah. Nak khilafiyah apa masalah hana wajib basuh batin? Hana. Menancit batin yang kharid yang tebal, hana khilafiyah. Jangankan batin kharid, duk batin mentang bunuh yang matasan wajah, hana wajib basuh. Apalagi batin kharid yang tebal. Kan? Wa kanal munasabat li syarih, dan adalah yang munasabat, bagi syarih, bagi tunggu syarih, ayyuh malal kalamu musannihuna, itu bahwa dipertanggungkan akan kalam musannif di sini nanti barang yang ada dalam kitab radah dan muhara kama huwa adatuhu, sebagaimana barang dia barang itu adatnya pukun adatnya syarih. Hino konyo nagakeun wa fi qaulin la yajibu ghaslul kharid minal wajhi. Jadi nyan munasabat yang munasabat bagi tungku syarih, nya bertanggung kalam tungku musannif toh la yajibu ghaslu kharid minal wajhi, kaya kan? Jangan bertanggung datu barang yang la radah tetekun kharid minal wajhi, toh barang la radah berarti cuma hanya zahir kharid, menancit lagi dalam kitab muharrar. Kama huwa adatu, sebagai orang dia hanya itu adatnya musannif juga ataupun adatnya syarah. Jadi punya seandainya tetap bertanggung lagi dalam raudah dan muharrar punya kedikam mentang menan. Wala yu'taradu alaih, dan diiktirafkan artinya apakan isla
wala yu'taradu alaih, dan tidak didebatkan. Artinya apa? Kan is al-i'tiradu, karena bermula i'tirad. Bil hamli akhafu minhu, karena bermula perdebatan dengan petanggung itu lebih ringan daripada apa? Perdebatan dengan sebuah hukum yang fasid. Ya, fal bermula hukum syarih alaihi, artinya bi annahu zadahu ma'al itla' ibarat ghairi mustaqim fata'ammul. Jadi perdebatan dengan petanggung lebih ringan ketimbang perdebatan dengan sebut hukum yang rusak. Kayak ikut kanyo wahumilal kalam, kalau yang petanggung lagu syarih kanyo kan? Ya. Akan tetapi bahkan gimana kun? Bahkan bahkan bermula hukum syarih, artinya bianahu dengan bawaslu hukum syarih zadahu ma'al itlaq, lebih ianya Ibn Nawawi juga akannya beserta itlaq ibaratnya ghairu mustaqim, itu hanya tetap fata'amul, kena kepegah apa wa zadahu ma'a ghairihi, hanya berarti ghairu mustaqim, ya hana lurus, ya hana lurus, ya yang enggak hukum kalian ku syarih menan kanyo kan. Nampak di Ibn Nawawi kena pegah wa zadahu ma'a ghairihi, nya ku syarih pegah kanyo kan. Dan Ibn Nawawi kagak pelebih berserta selainnya pada di sini datu muharrar kan. Jadi kepegah nya enggak petanggung le tengku syarih, gak hukum kalian ku syarih. Ibn Nawawi kagak lebih berserta itlaq ibarat nyo hana lurus, ya ghairu mustaqim fata'amul, maka fikir olehmu. Walhasil, dan bermula kesimpulan, al-mu'tamad, bermula yang mu'tamad fi syu'ur, pada bulu-bulu, ayuqal, itu bahwa dikatakan orang lihyatur rajuli wa aridahu, bermula janggut laki-laki, dan aridahnya laki-laki. Kiba aridah puno barang di bawah idar, barang di bawah idar, di bawah jambang. Wa ma kharaja'an haddil wajhil mutlakan, dan barang yang keluar daripada batasan wajah hakada mutlak, yajibu ghasluhu zahiran wa batinan, wajiblah oleh basuhnya zahir dan batin jika ada ia itu tipis, dan zahir mentang-mentang jika ada ia itu tebal. Ini kesimpulan pendapat yang kuat. Kibar pendapat yang kuat boleh tunggu janggut urang agam dan aridah, boleh yang naik itu iup jambang, dan juga barang yang selain demikian, mandum-mandum yang lain, boleh-boleh lain, wajib basuhnya secara mutlak lahir dengan batin menyot seandainya tebal. Barang yang dibit daripada wajah secara mutlak yang wajib basuh lahir dan batin seandainya tipis, dan menyot seandainya tebal nya wajib basuh zahir mentang-mentang. Wa ma ada zalik, dan bermula barang selain demikian wajib basuhnya mutlakan zahiran wa batinan, khafifan wa kasifan, min rajulin aw ghairi, daripada laki-laki ataupun selainnya laki-laki. Barang selain demikian, selain janggut laki-laki, aridah, dan barang yang keluar daripada batasan wajah kepegang, nyan wajib basuh secara mutlak lahir dan batin, tebal dan tipis, daripada uragam ataupun selainnya uragam. Toh lagi contoh bulai mata ya kan, alis, nyan wajib basuh lahir batin, tebal dan tipis, baik bau uragam maupun bau urina. Wal muradu bil kharid, dan bermula maksud dengan yang keluar itu barang yang melewati batasan wajah daripada jihad irtisali, terurainya, yang ikun kharid, iaitu bit daripada batasan wajah daripada jihad terurainya, berarti dia hidup bawah wajah tapi terurai bunuh kalau lewat batasan wajah. Wabid zahir, dan bermula maksud dengan zahir pada jenggot dan semuanya jenggot, tabaqatul ulya al muwajjahah, itu tabaqah pun tak tabaqah, cocok tabaqah cocok yang tinggi, yang muwajjahah bagi si mukhatib, urang yang khitab, yang zahir.
tabakah kecocokan ulia atu atu muwajahah atu muwajahah tiada ke muwajahah berarti berhadapan muka buno. Jadi kecocokan bagian atu secara atu kan antara ayub dia cinta tabak ni nanti bak dia atu bak wajah tabaqatul ulia berarti kecocokan nisbah atas mungkin dia tabaqatul ulia tabaqah hakikat tingkat atas tabaq angku cocok punya tingkat atas wajah dah tingkat atas wajah hati dia tingkat you wajah yang masukkan itu aku benar cocok berarti ulia nisbah atas muwajahah yang atas bak wajah awate bagi si mukhatab orang kalian la ma tidak barang oka la ma wajaha tidak barang yang mendapat ia akannya karena punya tekedi yang berhadapan termasuk atayub berhadapan cik kan wajah cik la ma bainahuma dan tidak barang di antara keduanya jadi hanya bak wajah tok hanya bak wajah berarti dalam batasan wajah sedangkan berarti barang yang nampak wajah yang lain yang kan bak ulia nyohana kira dan nanti antara ulia antara ulia ngan antara ulia ngan barang wajah nyo juga hana kira kerana tu ni punya wajah punya di janggut no tetap nampak ada duduk muka ke tapi nyo tetap yang kezahir adalah yang bertentangan dengan wajah menteng wa innama lam yajib ghaslu sadri bil kasib dan hanya saja tidak wajiblah oleh membasuh pelipis bil kasif fil kharid dengan yang tebal yang keluar daripada bulu-bulu li inhitat rutbatihi bi khurujihi anil muwajjahatil hakikat karena hatta wana karena terletak martabatnya ataupun tertibnya bi khurujihi dengan sebab keluarnya daripada muwajjahah hakikat toh sadri toh pelipis mata hana wajib basuh pelipis dengan yang tebal yang kharit daripada bulu orang betul sadrinya pelipis mata bule yang hidup bak pelipis mata yang tebal yang kharit nyo hana wajib basuh hana wajib basuh pakan li inhitati ratbatihi mana inhitat jatuh karena jatuh orang tebah tertib ada urutannya dengan sebab keluarnya daripada muwajahah hakikat nanti na bulai bak mata payang tak truk kena you na urung bulai mata truk kena you mesti ji kau kan nyo yang tebal yang tibit daripada batasan wajah hana wajib basuh pakon karena kaitron ni daripada rat tebah tempat duk roy dengan sebab keluar dia daripada muwajahah hakikat karena otai muwajahah pada hakikat cuma hanya batasan muka dia hana wajib padahal buno punya takalan likat kalau umum punya tekedi buno selain daripada demikian tu daripada janggut
dan juga yang keluar daripada yang wajib basuh mandum lahir dengan batin kan, dan tebal dan tipis nanti ingat likat. Tapi punya khusus bak bulai pelipis mata buno yang wajib basuh siapa? Dah? Sadari ya. Sadari, punya sadari pelipis. Ah? In. Ngenera. Mau boleh dada mah? Langnya putar dulu, lang baru. Ah? Sadari. Sadari pertama. Dah hana wajib dah hanya saja hana wajib basuh yang keluar. Lain dengan rajin. Ha? Kan yang khilafiyah ibarat apa? Ba ren ah. Ren dengan ra. Menyora mana? Tapi saya item ke dah? Hanya saya hana wajib. Ilikut kan wajib ke bukan? Hanya saja hana wajib basuh yang keluar dengan tebal. Wah, item. Kan ada yang karet lau ke? Basuh yang nampak. Basuh yang nampak. Basuh nampak. Bukan mana nampak? Hanya saya hana wajib basuh yang nampak. Ya, ban. Hanya saya hana wajib basuh. Putar mana? Hah? Cipike putar ya? Bayan sadari. Aku punya kamu sadari menulis. Daripada segala bulu-bulu. Segala bulu-bulu berarti kan dalam mesti surah tipis. Mandum surah bulu. Sadari daripada mandum surah bulu. Sadari daripada mandum surah bulu. Ah? Dua buah cetakan sadari. Ora sadari. Cetakan pun Putra revisi dengan DKI. Punya sadari kiban cara apa mana? Kiban nadih. Sadari diterbitkan, dikeluarkan, disebarkan, terbit, tersebar, jatuh. Hanya saya hana wajiblah basuh
Nya kemana? Cikalang le. Oh. Jok saudari. Jok ti dan roh. Yang nampak. Jadi tengok. Kibar bermakna? Dan hanya saja tidak wajiblah memasuk yang tampak bil katib dengan yang tebal. Lagi yang keluar ialah yang tebal minasyu'ur daripada teman ini manusia, daripada segala bulu-bulu. Maka hana wajib karena mundur martabatnya yang tebal. Ya, yang tebal lagi yang keluar dengan sebab keluarnya yang tebal tersebut daripada muwajah yang hakiyah. Jadi walaupun seperti yang kali itu daripada muwajah tersebut, nyom mantap muwajah yang namun martabat muwajah hati dengan martabat muwajah yang dalam ruang itu wajah, nyom dia lebih mundur. Jadi lebih walaupun yang muwajah yang namun jika muwajah secara hakiyah. Ya. Maka mana wajib? Maka dikatakan yang wajib tabasuh, nyom ialah yang muwajah. Ya. Tampak. Berarti sadari maknanya yang nampak. Dah hanya saya hana wajiblah basuh yang nampak dengan sebab tebal yang itibit ianya yang nampak daripada bulu, benar? Yang keluar ianya yang tebal daripada teman yang tebal yang keluar daripada bulu. Jadi bule yang tebal yang itibit daripada barisan wajah yang nampak di ketika wajah, benar? Nyo hana wajib basuh. Pakon karena nyan kagugur ji daripada martabat roy, daripada tempat roy. Ya kan? Hai makna ratbahnya bak tempat duk roy, bak tertib roy, berarti duduk bak wajah, sedangkan nyo kai tibit yang daripada barisan wajah. Dengan sebab pu guna inhitat rutbah, dengan sebab keluarnya daripada muwajahah hakikiyah. Cuma punya muwajahah yang hakiki, berarti secara zahir kan, yang nampak berarti bak zahir muka langsung, yang bertentangan dengan muka. Sedangkan di bawahnya yang kenle bak muwajahah muka, yang nampak di ketika muwajahah dan kenle muwajahah hakikat. Berarti jid le menanya. Tahu kan saya dah le. Yang kode le. Kode kolom berarti bak atanyan kode tulis la ala sawab sadri baca kode. Jadi kanan ada bawah cetakan untuk meri. Sebab kan bedanya salah surah. Lalu mungkin sadri punya sadri pelipis mata. Terbayang je kubulai yang ada benar uyup. Sebab kan item kit iji. Punya likat kalau kau pegang. Punya buat bulai mata tebal dengan tipis. Kena wajib basuh lahir ke batin. Ini punya yang karet kedai kamu lewati batasan wajah. Yang hana wajib kau pegang. Nampak. Sekalipun nampak. Sekalipun nampak. Kamu nak terfaham kena punya dekat dah sadari. Kaji nyo tak cocok je lewati sadari ngan ra. Ataupun nyo tak kalau le cetakan yang lain kiban. Be hapus kode mentang ji. Aku nyo ngeri kan punya terkedi bak akidah kiban lagi nyo. Bacut balik hancur dia. Lah fikah tu lagi nyo kan. Mau punya bab akidah bacut balik punya terkedi hana kan habis dia. Wataikun wal khafif fa illam yatamayyaz, maka jika tidak membedakan ia seseorang ataupun lam yutamayyaz, tidak dibedakan akan ianya yang tipis tu ataupun lebih cocok ma'ruf fa illam yatamayyaz, tamayyaza yatamayyadu,
Maka jika tidak membedakan ia seorang, kiban surah hendak membedakan bi'allam yakun, dengan bahawa tidak adalah tidak ada ianya bulu fi janibil wahdah, pada pinggir yang satu, wajibah rasul jami', niscaya wajiblah basuh sekalian. Wa ma fi syarhi Syekhul Islam, dan bermula barang pada syarah Syekhul Islam, mimma yukhalif ma dzukir khairun utama, daripada barang yang mukhalafah ia akan barang tersebutkan, itu tiadaan mu'tamad, tiadaan dipegangkan. Jadi bunuh punya bule yang lipih kena wajib basuh kena kan, atau kena lipih barang yang nampak kulit daripada celah-celah bule. Mamunya hadah beda, hadah beda dengan bahawa tidak adalah pada janib wahdah. Cuma surah hana beda dengan bahawa tidak ada yang seorang pada janib wahdah. Janib wahdahnya sabuh arah menan dah sampai ni kala. Kiba maksud dia? Oh benar. Hina surah haji kena munyot seandainya hana tamayut. Kiban surah hana had beda. Hana nampak bagtanya tipis kan? Ngan tebal. Kiban surah dengan bahawa tidak ada ia pada janib wadah. Tidak bahawa tidak ada ia tipis pada janib yang satu. Jadi bak mandum-mandumnya, bak mandum-mandumnya nyo katanya hana ada mandum, ladom dia boleh. Ladom berat bulainya ada kulit ladom handa ke hada beda atau yang ada jadi kakak wajib basuh mandum je. Baik tu nya sabar terbai. Tak boleh lipih yang tebal handa wajib basuh ke batin. Yang lipih wajib basuh pada apa? Batin. Jadi kerana bunuh hada beda, kerana hana sabar gimana kun hana sama mandi timur. Ladom jaring-jaring ladom rapat-rapat saja. Yang pergi basuh mandum. Lagi ada baca inom sayang benar ke arah haji. Kan? Ban yang nyan ban. Tambihun. Ya jadi huna berlakulah di sini oleh barang selagi datang pada mana daripada bahawasanya halwasan dimaafkan daripada barang di bawah tubuhnya apa? Tubuh. Dicetak punya air punya. Tab'on. Cap. Dicetak. Berlakulah di sini oleh barang selagi datang pada mandi daripada bawasnya halwasan, dimaafkan daripada barang-barang yang ada di bawah tubuh yang sukarlah hilangnya. Orang betul. Na cetakan bak katanya. Hai mesti cap ataupun stempel. Cap stempel sama. Sama hai. Buta lain mesti. Lilin juga ke. Tapi yang sukar. Yang sukar bergaduh ataupun balu talim tilap dengan lem setan. Kena tidak lem setan. Maka enggak time dekat setan hang gadah bak katanya kan. Setan. Jadi mukumat dilem, kahat dah begli-begli hang gleh. Nya gemaafkan. Maafkan untuk yang barang di bawah. Mesti benar je contoh. Tayo tengok tak pakai lem setannya merut di jarau. Sedangkan katanya balik tak dengan rumah. Tak nak mana junub. Ada head dah begli-begli kali dah kereh-kereh berarti ube mampu dia hana gleh cit. Tak mana ju yang baik mana. Mana ju berarti untuk yang hana truk ia benar gepum karena sukar kan? Syikah. Wa in kasura sekalipun banyak. Dan wajiblah penghilangnya beserta bulan. Illam yakun fihi masalah. Punya. Seandainya jika tidaklah padanya itu masalah aja. Ni haji ke masalah. Wallahu alam.
Wajib pegadahnya. Pegadahnya tu berserta boleh. Berarti boleh-boleh wajib pegadahnya. Jika tidak adalah pada itu misil. Mana maksud jihad? Punya terkedi hanya tak bergadahnya mentang biar bergadah boleh biar bergadah. Yang benar. Pada bergadah berarti punya hanya bergadahnya itu masalah. Ini mungkin masalah benar. Masalah dengan sin dengan kan? Cara yang lain kena pegang. Jika tidak adalah pada itu masalah misil. Cara yang lain kena pegang. Baru gadah ada yang boleh-boleh bayar kerut. Kaki kerut boleh-boleh gimana pegang man? Nampak? Betul banyak janggut ini hukuman. Hai. Hukuman lihat tikum betul ke? Ini janggut. Baru gadah berarti janggut-janggut bayar kerut. Kaki kerut gimana pegang man? Kan? Kaji wallahu alam bisawab. Itu kan sebelah aku. Cik hanjut lebih hotel. Pernah lebih kalau metruk biji kai-kai gerahim.